Kepala ganda servo mesin penyegel kecepatan tinggi, 2 kepala penyegel bekerja pada saat yang sama, dan kecepatan penyegelan lebih efisien. Sebanyak 42 rol penyegelan untuk setiap kepala penyegelan dapat menyelesaikan penyegelan pada saat yang sama untuk memastikan penyegelan tingkat tinggi. Sangat cocok untuk penyegelan produk kaleng tin plate, kaleng aluminium, kaleng plastik dan kaleng besi. Ini adalah peralatan pengemasan yang ideal untuk makanan, minuman,